Mheshimiwa Rais, kuna matatizo hapa kwa ziwa hapa. Migingo yuko hapa, Migingo yuko hapa. Migingo yuko hapa, Migingo. Migingo ni kanye. Siamuru ni rais mononge kama Migingo nitie. Migingo ni kanye. Migingo ni kanye. Rais, unajua Waganda wanatoka kule wanakuja kutusumbua hapa. Tunakuomba uingilie maneno ya Migingo kabisa kabisa. Yadimo iye Mogik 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 Juogi bro loso Yadimo iye Juogi bro loso mudane. Ero kamano. Nyatieng'o wacho kose oko wacho. Bas, wan tiere gi gavana